Аполитикатә партиа Аԥсны аҟәшақәа еиҿкаауп Аԥсны араионқәа реиҳарак аҿы, аха убри аан иазгәаҭатәуп апартиа аҟәша Тҟәарчал араион аҿы ишеиҿкаам. Тҟәарчал имҩаԥысыз аконференциа хықәкыс иаман апартиа аполитикатә хырхарҭеи аҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәеи араион ауаажәларра деилыркаара. Апартиа иахыҵуеит, шықәсыки бжаки иахыҵуеит. Убыс иаҳҭаххеит ҳара, абри ҳара ҳаҩныҵҟа аилибакаамра иҟақәоу ҳаҩныҵҟатәи ҳаҟәыҵны, ҳаидгыланы, уара утәы са стәы ҳәа мҳәаӡакәан, абри азҵаараҟны зегьы иаҳзеиԥшу акны ҳаидгыларц азын убри аҩыза апартиа еиҿаҳкаарц ҳгәы иҭаҳкит. Аполитикатә партиа Аԥсны ахантәаҩы Ахра Арсҭаа иқәгылараҿы дазааҭгылеит ареспублика ауаажәлар аполитикатәи, асоциал-економикатәи аҭагылазаашьа. Иазгәеиҭеит апартиа хықәкы хаданы аҿаԥхьа ишықәнаргыло аҳәынҭқарраҿы иараҿы ауаажәларра реидкылара азҵаара. Аконференциаҿы иара убасгьы апартиа араионтә ҟәшақәа рнапхгаҩцәа ықәгылеит. Дразааҭгылеит апартиа Аԥсны ацхыраарала ареспублика аҩныҵҟа имҩаԥгаз аусқәа. Аӡәгьы изымаӡаӡам Тҟәарчал араион асоциалтә-економикатә ҭагылазаашьа шыуадаҩу. Акыр шықәса ҵуеит араион ареспубликатә биуџьет аҟынтәи афинанстә цхыраара арҭоижьҭеи. Аусурҭа ҭыԥқәа разымхара, имаҷу атәанчахәы, ауалафахәы ҳәа ақалақь ауааԥсыра ргәы иҵхоз азҵаарақәа шьҭырхуан. Абри аҿиара ахьыҟам аҿарацәа аангылаӡом, урҭ цоит. Аиҳабацәа аанхоит, аха аҿар рықәҵуеит. Аха ара иҟоу, иахьызбо, ҳахьцәажәахьоу иахьызбо, урҭ зегьы ирҭахуп Тҟәарчал иаангыларц. Тҟәарчал абра усурак ыҟазарц, џьара усқәак ыҟазарц иаангылар рҭахуп. Убри ҳацхраароуп, сара сгәы иаанагоит, ҳара ҳпартиала, иара ҳара ҳаҩныҵҟагьы убыс иаҳәахьеит, иахьынӡаҳалшо, абри ацхыраара ҳадгылоит. Иарбан гәаанагара иҟоу? Иҟоуп убри рзы агәаанагара ҳара ҳаҩныҵҟа, иара абри аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара иҟаҳҵо, иҟарҵо аҳәынҭқарра аҟынтәи араион ахь хәыҷык иаҳа иҳарҳар акыр еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Апартиа ахаҭарнакцәа ирҳәеит арҭ апроблемақәа рыԥырҟәааразы еилых ҟамҵакәа рыӡбара рыҽшазыршәо атәы. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.